Aqyuif aqnyir deuq-or, yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq-euq radio mae. Aqkaq tsawrjeuq tsawrca-euq gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Heu-aq, Aqkaq-euq radio, Aqkaqzaq-euq gharduq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkhawq, tsafgaq dzawrgaq-eu gharduq, FEBC-anr nae bidov larluf-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawzeu baw-eu lafkhoer dawqcawq puq ma de. Yawqghaq navluf jawrshar dovluf taef-a laer ngar jan ma. Nymrcif khawf tiqpov aqdui parya tanqjoer lar nya-euq mirnae, Miqyaer-anr jaceuq ma. Nymq-mr tiqjeq-iq maqjanr siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr narhaq kar-eu cardawq hawbymr maq, ma mirkhanq-anr jawr-eu aqyuif aqnyir Aqkaqzaq deuq nae car-euq cardawq pyeuf-eu mae. Khaqmae yawkanr pi-awr, gharduq doe-eu tsawrhaq, Yeqsur jawrpaw ghoflar-awr, Yeqsur aqdui-anr ghaqnav bi nar mae, aqdui daefzir-anr tafmae-awr, khaqmae yawkanr pi-awr, gharduq doe-eu tsawrhaq, Yeqsur jawrpaw ghoflar-awr, Yeqsur aqdui-anr ghaqnav bi nar mae, aqdui daefzir-anr tafmae-awr, aqyawf aqdui-anr ghaq biflar mae, aqyawf paw ghaq khavlarni, aqdui can ngae, aqyawf sheuqghae lawq. Aqyawf aqdui-anr ghaq biflar mae, Yawsanr Miqyaer paw ghaq khavlarni, aqdui can ngae, khaqdzer lof-aer zawq ghae nyani. Khaqmae yawkanr pi-awr, gharduq doe-eu tsawrhaq, Yeqsur jawrpaw ghoflar-awr, Yeqsur aqdui-anr ghaqnav bi nar mae, aqdui daefzir-anr tafmae-awr, khaqmae yawkanr pi-awr, gharduq doe-eu tsawrhaq, Yeqsur jawrpaw ghoflar-awr, Yeqsur aqdui-anr ghaqnav bi nar mae, aqdui daefzir-anr tafmae-awr, aqyawf aqdui-anr ghaq biflar mae, aqyawf paw ghaq khavlarni, aqdui can ngae, aqyawf sheuqghae lawq. Aqyawf aqdui-anr ghaq biflar mae, Yawsanr Miqyaer paw ghaq khavlarni, aqdui can ngae, khaqdzer lof-aer zawq ghae nyani. Khaqmae yawkanr pi-awr, gharduq doe-eu tsawrhaq, Yeqsur jawrpaw yaerbof ghaqkhav larni, aqdui cawq ngae khaqdzer lof-aer zawr ghae nyani. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr kharya narhaq ngae, nuisar of-eu jeq zalar mir-a. Hawr-eu laqkhaq khawf caerlar mir-a. Khoertaef-aer maqngeurni, ghaq khawf lanqlar mir-a. Teumirnae nymq-mr aqdui Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq geuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqyaq deuq-or, iqnan yagaq-eu guiqlanq dawqkawq-aq, Miqyaer aqdui-anr bae-euq, aqyawf-anr uqduq bi tanq-eu laer bae-euq mae. Teumirnae, uqduq tanq-eu garkawv maeqnaeq ma de. Aerkhawf, nymq-mr uqduq tanq-eu garkawv maqjaw minav-aer, tiqkhaeq dawq ja ja cawq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawqnan navluf nawr yagaq luf-eu guiqlanq dawqkawq heu-euq lafkhoer, nawq-euq gharduq laqkhaq caerlar paq-aer, nuikhanr shirlar paq-aer ghae-eu dawqkawq anr mir-a lor. Aerkhawf, tiqpov tiqnav taef-aer narhaq geuf nae-aq, nawr uqduq dawqdanq maqtser pav nya-a. Yawqnan navluf narhaq narhaq-aer tsergeuf-awq. Aqyawf jeq aqyawf yawmuiq-aer siqnya lar-awr, aqyawf kawv aqyawf yawmuiq-aer siqduq nyalar taef-a. Heugar Miqyaer laer aer-eu, heugar Miqyaer laer aerkeuv luf-eu ghaq aqsurghaq laer khawf siqnya lar taef-a. Mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaqzaq Miqyaer laer aerkeuv aerkeuv-aer, uqduq tanqluf-eu ghawqmya jeq jav-awr, ghawqmya jeq jawr mae. Noeqngae maqdov ni zanqler paq-aer ghae-eu tiqjeq na, tiqghaq nav-anr tanqpuq nar, teughaq Miqyaer nga laer aer-aer-aer, tiqpav na deuq par caw tae-ir nya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mirtsaq tsawrhaqzaq heu-aq, yawqha maqsiq nya-eu Miqyaer-anr uqduq tanqtanq-aer tanqlaeq, uqduq tanqtanq-aer tanqlaeq-eu tsawrhaqzaq ghawqmyani jawr mae. Ngar dawrcoeni aernaeq nya. Marmarni mirtsaq tsawrhaqzaq-euq Miqyaer pyeuf-eu, mirtsaq tsawrhaqzaq-anr gaqnya-eu Miqyaer-aq, tiqghaq taef mae. Miqyaer heughaq mqmir nanrma bala khardaef kharjawr kharjav-eu yawqjeq navluf-anr bae-euq mae. Teumirnae, Miqyaer laer kharkur-eu kharaer-eu deuq-anr uqduq tanq-eu-aq, tanqlaeq-eu mae. Nawr yawmuiq muiq-aer povtser hawsher, nawq-anr bae-euq yawsanr ghaq-anr povduq sher. Teughaq taef-aer Miqyaer pyeuf-eu mae. Marmarni ghae-eu Miqyaer nawq-anr bae-euq ghaq-anr povduq-awr uqduq tanq-awq. Aqyawf-aq, nawq-anr bimuiq bidzaq lar-awr, daefzir yawshuif bifnaeq nya-eu ghaq mae. Heuzir daefjir-awr shir khawf, tiqzir parbi daefle nya-eu, daefzir yawshuif bifnya-eu mqmir bae-euq dawqtawvluf khoertav, yawsanr yawsanr navluf-anr baedaef-awr bidaef bijawr-eu Miqyaer ghaq-anr yawduq duq laer siqduq-awr uqduq tanq yawq. Narhaq sher. Miqyaer aqdui-anr aqjeq ghae-eu laer baedaef naeqlaf-awr, bijawr bidzaq, bikhawf bidawr-awr, bimr bishar naeqlaf-eu nga laer aer nar, aqdui-anr aqjeq ghae-eu laer baedaef-awr, bijawr bidzaq, bikhawf bidawr-awr, bimr bishar naeqlaf-eu nga laer aer nar, aqdui Miqyaer gar bimr-awr, aqyawf-anr bighoe-awr, aqyawf-anr uqduq bitanq ni baetaq-euq mae. Jaceuq-eu sanqbof 123 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-aq, Miqyaer mae laer noeqshiq-awq. Aqyawf aqdui-anr bae-awr, aqdui-aq, aqyawf-euq jeq pyeuf-eu ma. Aqdui aqyawf-euq tsawrhaq pyeuf-awr, aqyawf-euq yawryawrmaf pyeuf-eu ma. Aqyawf-euq guiqlanq-anr noeqkeuv-eu lafkhoer, aqyawf-euq ghovkhaeq-anr urler-awq. Aqyawf-anr jaceuq-eu lafkhoer, aqyawf-euq nymr-anr urler-awq. Aqyawf-euq guiqlanq-anr noeqkeuv-awr jaceuq-awq. Sanqpaq Miqyaer-aq, muiq-eu jaq-eu mae. Aqyawf ghoer-eu gaq-eu jeq mqmaq maqbyav yarzir gmq-awr, aqyawf sarjax yif-eu jeq mqmaq maqbyav yarzir yif-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Miqyaer-anr uqduq tanq-eu aqjeq mirnae yatanq-eu nya. Narhaq sher, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu jeq-aq, mqmir lafkhoer huiqdzaeq dzaeq-eu jeq mae. Mirtsaq doeni jawr-eu tsawrhaq maqaer, mq khoertav jawr-eu ghaqkhaer deuq maqaer, yamr-eu huiqdui dui-eu jeq-aq, Miqyaer-anr uqduq yatanq-eu jeq mae. Aqsurghaq maeqnaeq laf ta. Miqyaer-euq Jarlif maeqnaeq laf-eu mae. Jarlif laer aer-eu dawqtsuif-aq, Miqyaer-euq dawq mae. Tiq, tiqkawv tiqkawv, Miqyaer dawq, Jarlif, Miqyaer-euq dawq-anr yawr taq-eu mae. Nyiq kawv tiqkawv, Kalizaq-euq huiqdzaeq-eu gar uqdzan khmq-aq, Miqyaer-euq gar yamr-awr, Miqyaer-anr uqduq yatanq-eu jeq mae. Smq kawv tiqkawv, Sanqpaq Yeqsur khawf uqduq tanq-eu jeq-anr yawkhav-aer taqhuiq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq Jarlif yawr taqhuiq-eu mae. Heu-euq lafkhoer aqdui-anr smr jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiqjeq-aq, panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 14 yawnyir 7 lafkhoer aer-eu, Miqyaer-anr guv-awr ciqhuiq ciqmanr-awr uqduq tanq-awq. Aqyawf yar khaqdar-eu aryamq keuvle-euq mae. Mq khawr-eu mir-anr maqaer, iqmalavshav khawr-eu ircuf irbyae dov-eu deuq-anr maqaer, dawqtawvluf-anr bae-euq Miqyaer-anr uqduq tanq-awq laer aer-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu gar-aq, yawdaef yaq khawr-eu tsawrhaqzaq-euq gar uqdzan mae. Miqyaer aqdui-anr baetaq-euq-aq, aqyawf-anr uqduq bitanq-eu, Miqyaer aqdui-anr baetaq-euq-aq, aqyawf-anr uqduq bitanq-eu laer baetaq-euq mae. Smr jeq tiqjeq, Maqtaeq yawhuiq 4 yawnyir 10 lafkhoer aer-eu, naef Saqdaq Yeqsur-anr murjur jurlar ngae, Yeqsur naef Saqdaq-anr aernaeq-eu, Saqdaq-or, dov-ir-awq. Nawr nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr taef-aer uqduq yatanq-awr, aqyawf-euq gar taef-aer yamr mae laer, Jarlif lafkhoer boftaq-euq mae laer aernaeq-eu mae. Nyiq kawv tiqkawv, Kalizaq-euq huiqdzaeq-eu gar uqdzan khmq mae. Nyiq, garkawv nyiq kawv tiqkawv, Kalizaq-euq huiqdzaeq-eu gar uqdzan khmq mae. Heu lafkhoer smr jeq maeqnaeq laf-euq mae. Tiqjeq-aq, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu heu-aq, Kalizaq armur-euq gar uqdzan khmq mae. Nyiq jeq tiqjeq, Kalizaq deuq Kali-anr, Kalizaq armur-euq uqduq-anr uqduq yatanq-eu mae. Smr jeq tiqjeq, Beqtuvluv yawhuiq 2 yawnyir 9 lafkhoer aer-eu, aqdui-aq, Miqyaer nae tserdov-euq Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuf-eu mae. Miqyaer-euq pirzaq khawf ngeur mae. Yawmuiq yawshawr-euq mirkhanqzaq pyeuf-awr, Miqyaer-euq tsawrhaq aqdir aqmar pyeuf-eu mae. Yawmuiq-eu ngaq-euq yawshaef lafkhoer uvlar-awq laer, yawyanr lafkhoer aqyawf aqdui-anr kurdov-eu mae. Khoermirnae, aqyawf nae mr-euq yawmuiq-eu deuq-euq garkawv aqdui aqcawq-anr ya jamaeq naeq-eu mae. Garkawv smq kawv tiqkawv, uqduq tanq-eu jeq-anr Sanqpaq Yeqsur khawf yawkhav-aer taqhuiq-eu mae. Heu-euq lafkhoer khawf smr jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiqjeq-aq, Maqtaeq yawhuiq 22 yawnyir 26, 38-anr hawsher, Nawq-euq nuima dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awq laer aer-eu mae. Saqduqgaer deuq Yeqsur-anr dawq maqngaeq khofnya-eu gar Paqliqsaer deuq yagaq ngae, aqyawfmaf uiqler-awr bawqdzaq-awr, aqyawfmaf-euq lafkhoer zanrdawq khofdawq yawr siqnya-eu tiq ghaq-anr tserdov-awr, Yeqsur-anr bi lawq hawle-eu mae. Khoerghaq aer-eu, Saqlaq-or, zanrdawq khofdawq dawqtawvluf-eu lafkhoer biftaq-euq dawq aqgeu dawq huiqdzaeq ta laer narhaq ngae, Yeqsur aerkhof naeq-eu, Nawq-euq nuima dawqtawvluf, nawq-euq saflar dawqtawvluf, nawq-euq nuinoeq nuidur dawqtawvluf, nawr nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awq. Biftaq-euq dawq heudawq-aq, dawqtawvluf navmaqtser huiq-awr, dawqma yawdzanr dawq mae. Nyiq dawq tiqdawq khawf, yawbae dawq-anr dur-eu mae. Nawr nawq-euq ghawrmawr-anr gaq-eu lof-aer, nawq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq laer aerkhof naeq-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 15 yawnyir 4 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq-or, nawq-anr maqguv-aer nawq-euq tsawrmyanr-anr maqjaceuq-eu aqsurghaq jawr ta. Aqjeq mirnae aernar, nawr tiq ghaq taef-aer yawmuiq yawshawr mae. Tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf nawr jawrgar lar-awr, nawq-anr uqduq tanq taef-a. Nawq nae yawtsaq yawdawr dawr-aer mr-eu shar-euq deuq byacaevni dovlar-eu mae laer aer-eu mae. Smr jeq tiqjeq, Lurkaf yawhuiq 11 yawnyir 2 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Nawmaf guiqlanq shar ngae, heulof-aer shar-awq. Aqda-or, nawq-euq tsawrmyanr yawzeu bibaw lawr, nawr uvlanr-eu jeq bi keuvle-awq. Ngamaf loq-eu dzaq-eu dawr-eu jeq yawqnan navluf ngamaf loq-eu lof-aer geurni bifnaeq laf-awq. Ngamaf nae mrlaeq mrca-awr mrbanq mrlaeq-euq iqbax-anr khawf pyaeqnaeq laf-awq. Ngamaf-anr mrbanq lavbanq laf-euq tsawrhaq deuq-euq iqbax-anr khawf ngamaf pyaeqnaeq ma. Ngamaf-anr iqbax murjur jur-eu maeqnan taqbi ir laf laer shar laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Miqyaer-anr uqduq aqjeq ghae-eu laer yatanq taq narhaq sher. Yawqjeq navluf-anr bae-euq yawsanr ghaq pyeuf-awr, baoq huiq-eu Miqyaer mirnae yatanq mae. Aqdui-anr bae-awr yawqnan navluf bosav lavsav naeqlaf-eu uqtaf, iqbax yaq pyeuf-awr iqbax lafkhoer shirluf gar maqbi shirni kakhof dovnaeq laf-eu mirnae yatanq mae. Yorhaq yawhuiq 4 yawnyir 23, 24 lafkhoer-eu, Miqyaer-anr aqdirmar-aer uqduq tanq-eu tsawrhaq deuq-aq, nuima lafkhoer hawr-eu yawtsaq yawdawr lafkhoer uqduq yatanq mae. Aqda Miqyaer-aq, yawtsaq yawdawr hawr-eu yawmuiq yawshawr lafkhoer daef-eu jawr-eu tsawrhaq-anr geufmawf mae. Nuima lafkhoer yawshuif yawdawr hawr-eu yawtsaq yawdawr dawr-aer, sarjax yif-eu lafkhoer daef-eu jawr-eu, mr-eu shar-eu lafkhoer uqduq tanq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer geufmawf mae. Miqyaer khar muiq-eu lof-aer ciqhuiq ciqmanr-awr, ciqhuiq ciqgor-eu lafkhoer uqduq yatanq mae. Aqyawf aqdui-anr gaq-eu mirnae, aqdui aqyawf-anr gaq-eu lafkhoer uqduq yatanq mae. Miqyaer aqdui-anr gaq-awr, aqyawf-euq zaqyo aqdui-anr kakhof le-euq mirnae uqduq yatanq mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 22 yawnyir 3 lafkhoer aer-eu, aqyawf-euq dawqpae jawr nyani, nawr muiq-eu shawr-eu ghaq pyeuf-awr, Irsaqleqlav jaceuq-eu nuirmanq-anr nuirluf mae. Mirkhanq dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awq. Sanqpaq Miqyaer, Sanqpaq Miqyaer-anr laqkhaq tiq caer uqduq tanq-awq. Laqkhaq caer-eu cardawq car-eu lafkhoer aqyawf-euq maeqshi uiqlar-awq. Sanqpaq Miqyaer-aq, Miqyaer mae laer noeqshiq-awr, aqyawf aqdui-anr bae-awr aqdui aqyawf-euq ma. Aqyawf aqdui-euq tsawrhaq pyeuf-awr, aqyawf-euq yawr yawrmaf deuq pyeuf-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae aqdui Miqyaer-anr uqduq yatanq-eu mae. Uqshoe yagaq dzeurlaf-eu deuq noeqtaq ma laq? Aqjeq mirnae aqdui Miqyaer-anr uqduq yatanq ta? Miqyaer aqjeq mirnae aqdui-anr baedaef naeqlaf-awr, yawdaef bidaef-awr bijawr naeqlaf-eu ta? Miqyaer aqjeq laer noeqtmq-awr aqdui-anr baetaq-eu nga. Yawqghaq navluf yawmuiq muiq-aer sharnoeq sher. Aqdui yawdaef daef-eu heu-aq, aqjeq gharduq noeqtmq-awr daef te. Aqjeq-anr noeqtmq-awr aqjeq keuvle gar, aqjeq yaya gar noeqtmq-awr daef te. Tiqnan cif-ir tiqnan, tiqnan byalar tiqkhof jir tiqkhof keuvle-eu lafkhoer, nawq-euq gharduq aqjeq noeqtmq duq jav te. Smrmuiq smrbaw bawlar gar noeqtmq-awr pyurshuir javlar nar, yawqnan navluf nuishar of of-aer yadaef gar daefkeuv laer noeqtmq luf te laq? Heulof-aer taef-aer sharnoeq-awr daefle laer ngeur nar, Lurkaf yawhuiq 12 yawnyir 16-anr hawsher. Yeqsur yawjeq majeq dawq-anr nae maeqnaeq-eu smrmuiq smrbaw tiq ghaq jawr-eu mae. Aqyawf-aq, daeyar daecae ghawqmyani ya-euq mae. Smrmuiq smrbaw teughaq aqyawf-euq nuima lafkhoer heulof-aer noeq-awr aer-eu, Ngar aqjox-aer janrpaq nga. Ngaq-euq caerjir-anr caerpif-anr khar maqpar ya nga. Ngaq-euq caerjir heu pyavjaev-awr tsovhuiq-awr, caer khawf myawqganq khawf tiqgar taef-aer yurtaq ma. Ngar heulof-aer janr ghaq jir ngaejawr, ngaq-euq nuima-anr heulof-aer aernaeq ma. Ngaq-euq nuima-or, nawr-aq, ghawqmya khof-eu gharduq dzaqdzaq dawrdawr khawr-eu pyurshuir tiqlof pov uiq ghaq taq-euq ma. Aqkar nar-aq, ghaqnaq naq-awq. Yawqnan navluf tiqdaev dzaq tiqdaev dawrdawr-aer, tiqjeq-anr-iq khanq maqlanr ni, yawqnan navluf laqkhaq caertavni daef-awq laer, aqyawf-euq nuima-anr aernaeq-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer smrmuiq smrbaw teughaq-anr aernaeq-eu, Aqdzawq arganq-or, nymrcif nae ngar nawq-euq saflar-anr yurkhof ma. Nawq nae mr yataq-euq daeyar daecaer khawr-eu pyurshuir myawqganq deuq nawq-euq gharduq gardanr coeq mae lor laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teumyav khof laejae-awr pov uiq taq-euq khawf, yawf ngaef mae. Yawqha-euq gharduq tiqjeq-iq guiqlanq maqbaw-eu uqtaf, saflar paw gharduq gar tiqjeq-iq maqmr taq-euq uqtaf, Yeqsur-anr maqjan-eu mirnae, shir-eu mirkhanq-anr ya ir-eu mae. Teumirnae, Jarlif lafkhoer aer-eu, saflar paw gharduq tiqjeq-iq maqpov taq-aer, shiqshaq jir paw taef-aer noeqtsov taq-awr myawqganq pov uqtaq-euq tsawrhaq, aqdzawq argan-anr dur-eu mae. Daefngae tiqkhaeq byawq-eu laer taef-aer noeqtmq-eu taefmae. Shir nar-aq, aqjox-aer pyeuf-eu laer maqshar noeq-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Aqdui shir nar-aq, jir-eu maqngeur-a. Nawr ghawrmawr shir khawf, saflar maqshir-eu mirnae tiqnan keuvlar ngae, nawr parya ghofdaef lar-eu mae. Teumirnae, nymq-mr yawdaef tiqkhaeq daef ngae, nawq-anr bae-euq Miqyaer-anr yawmuiq-aer povduq-awq. Nawr heuyir jir nar, aqkar karyir yawshuif ya ngae, aqyawf naeq-aer yajawr gar noeqtmq-awq. Nawq nae noeqtmq duq tiqnan keuvle mae. Aqdui tsawrhaqzaq maqshir maqnar maqmawf-ir ni aqmyanluf yaqguq lof-aer taef-aer daefnya ni, nawr nawq-euq nuinoeq maqtser dov nya-a. Yawqjeq navluf yawqyamq yawqlaw bawbaw-aer daefnya jawrnya javnya ni, Miqyaer aryamq tsaqtsaq ni biftaq-euq taefmae. Teumirnae, nawq-anr bae-euq Miqyaer-anr uqduq tanq-awq. Nawq-anr bae-euq Miqyaer ghaq-anr nawr yawmuiq-aer siqduq povduq-awr, aqyawf-anr uqduq tanq-awq. Myavnuiv kharmawr lar-eu jeq-anr maqaer, darkawq darlaf yur-awr, mirtsaq saqjaev yur-awr taev taq-euq mawrkawr-anr uqduq taqtanq. Teu-aq, Miqyaer maqngeur-a. Muir-eu yawsanr nawq-anr lavcawv-eu yawsanr taef-aer pyeuf-eu mae. Teumirnae, Jarlif lafkhoer boftaq-euq tsawrhaqzaq ghawqmya ghaq maqngeur-eu Miqyaer-anr uqduq tanqlaeq-eu mae. Aqdir aqmar marmar ni ghae-eu Miqyaer ghaq-anr maqsiq-aer uqduq maqtanq-eu, Miqyaer ghaq-anr maqsiq-aer uqduq maqtanq-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqdui-anr noeqtmq-awr baetaq-euq-aq, aqyawf-euq gar bimr-awr, aqyawf-anr bi jaceuq-awr, aqyawf-anr uqduq bitanq-eu laer noeqtmq-awr aqdui-anr baetaq-euq mae. Teumirnae, jaceuq-eu sanqbof lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-aq, Miqyaer mae laer noeqsiq noeqmawr-awq. Aqyawf aqdui-anr baenaeq laf-euq mae. Aqdui-aq, Miqyaer-euq ma. Miqyaer-aq, ngaq-euq Miqyaer marmar ni ghae-eu mq khawr-eu mir yawqjeq navluf-anr, boeqboeq luvluv yawqjeq navluf-anr bae-euq ngaq-euq gharduq baenaeq laf-eu ghaq ngaq-euq Miqyaer ma laer noeqsiq-awr uqduq tanq-awq. Miqyaer-aq, mqmaq maqbyav zarzir uvlanr-eu Miqyaer mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawf ngaq-euq aryamq heugar jir mae de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq jir shaw-iq mae. Iqnan yagaq-euq Miqyaer-euq dawqkawq heudeuq-anr yawmuiq-aer noeqtaq-awr, nawq-euq daefzir lafkhoer zmq-awq. Heulof-aer janr nar-aq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Iqnan-aq, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq narhaq-awr, heugar arsaq saq ma. Kuv-eu tsawrhaq zanr mya, sherdov tsawrhaq-euq cuq taef, Kalizya geuf-eu zanr mya, Miqyaer mirkhanq maqya khav. Aqcawq maeqhu le-awr nawr maernmr gar nar, nawr ghaq tuq ngaq noeqshaq. Kalizya tsawrmyanr bir-awr, Miqyaer nuinoeq maqpov. Kalizya tsawrmyanr bir-awr, naef sanqpaq zaq pyeuf jir, noeqtmq jeq-aq gar le, laqkhaq caer-aq gar jav. Miqyaer mirkhanq-anr lekeuv arnav byawr nga. Saqjav zif-eu tsawrhaq,